Tenemos muchos vídeos por el canal Lecra de Córdoba y pueblos de Córdoba. Espero te gusten. AM, buenos días desde México, atentamente José Antonio. José Antonio, un saludo, ¿qué tal? ¿Cómo te encuentras? Qué tempranito en México, o tarde, como se vea, ¿eh? Hola Conchita, ¿qué tal? Muy bien, me alegro Conchita. ¿De dónde nos estás viendo? ¿Todo bien? Valladolid, mira, qué bien. Aquí desde Córdoba, España, Andalucía. Linda tarde, campeón. Atentamente, José Antonio. Igualmente, José Antonio, un saludo enorme. Muchas gracias por estar ahí. Hasta luego, Conchita. Muchas gracias, José Antonio. Un abrazo enorme. Gracias por tu apoyo. Todos esos likes son apoyo que me da y eso es que entre más gente al directo, que charlemos, que conozcamos, que hablemos de los diferentes, de nuestras diferentes ciudades, diferentes culturas, diferentes formas de pensar. Todos esos likes, esos comentarios ayudan a todo eso. Muchas gracias, José Antonio, México y España. Ahí está, claro que sí. Vienen motos, chicos y chicas. Mirar por ahí, las motitos. Van de ruta motera.